Oke, selamat pagi, good morning. Hari ini memasuki kegiatan pemakaman atau mea, guys. Iyo, ae. Hari ini satu ekor kerbau dan satu ekor kuda akan dipotong. Eh, di-share ke kiper. Weh. Mate mo kasihan. Pakai mami atau piri lantu? Bagaimana, Pak Ende? Suara tidak ada. Waduh, sudah habis sekali suaranya kandaku ini, guys. Iya, suara sudah tidak keluar. Lagi krisis suara Om Ende, guys. Apa, tunarang? Disongkan duka mereka? Oh. Mate mo lantu, jadi dipasibang. Oh, pasibang itu, mi anu lako, saba' manaman itu petu. Naman ipikir itu kuli'na tu. Iyo, terus si terong le. Terus terong. Iyo, kasi. Anu, pasi anu bang, bisa pada dipati. Nah, mau diapa, nah, sudah waktunya, iya, mau dipotong. Iyo. Pati mi. Anu bang bilang cepat. Pasibang mi to, mutik kore lako tu barakona namangka. Melo ditarai dia kia, kau tali dia. Kuda putih akan dipotong juga. Anu le, tidak tega le. Kamu perkelanting kore te se kuda langkan deh. Eh? Tae, pasti lari ke aku. Tae, rana tamai. Oh, susir ke itu. Anu mataku ya. Oh. Mangka di masih tu ni malam dak. Kinanu. Iyo. Sangai dipakena. Minta ora. Oh. Ini apa? Bersihkan tau. Taruh ini te, anu, jomai dolo, na di ini gantung itu. Aku la tinggal pada apa? Yo, Saki. Saki, pake lopas. Oh, oh, oh. Mangka. Satu, dua, tiga. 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 Sakeri pa. Sakeri. Baraka kabla mia lambai. Oh, kendek mo kamilangan. Iyo. Aus, aus, aus. Nabura aku tu. Bukan kuat orang naik kuda tena jalan kaki ya. Agi mo. Mataka ko mindako. Agi mo, boyo mo. Weh, natobangan okomi. Ya, pasule mai. Yo, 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 yo. Palari. Batara sia ka kamu labo ni. Oh. Rembang ita pulung na. Apa? Wah, tae' turun dulu itu, ah. Kalau tirna. Woi. Oke, so. Ini. Anderle. Wah. Wih. Ngeri, ngeri. Tinggora mi re. Na. Iya, iya. Patemi. Ayo, aduh, aduh. Wah. Wah, kasihan. Pemira rakke, ta pasele. Apa mula dikodako ke serakke nako potoi sule. Eh? Nalambi' ko kodako. Jadi dia misa. Mata aku bang kumpak di lalu, bang aku udah darah. Dua ni ma parkiran. Selesai lagi satu ekor dan kerbau dan satu ekor kuda. Halo. Hai guys. Halo guys. Jadi kudanya sudah dipotong. Iya, kudanya sudah dipotong dengan. Iya, bilang halo guys. Halo. Siap, saya dipotong itu kuda. Halo, mana? Ini yang semua yang ini setel. Iya, ini yang setel, guys. Ini setel acara ini. Iya, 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 iya. Dilan. Dilan punya. Ada kuda sudah mati. Iya. Kuda sudah mati. Ya, guys. Halo. Kudaku sudah potong. Kuda sudah dipotong. Iya. Punya kok? Kuda sudah dipotong. Aduh. Kudanya sudah mati. Sama kerbaunya. Dilan juga mau dipotong kan? Ada kerbau barumu tuh? Weh, dibelikan kerbau baru lagi, weh. Memang. Mau dipotong lagi kerbaunya. Tidak. Iyo. Eh, nanti matamu. Bisa kena pakai kacamata ini. Iya, iya, iya. Ya, guys. Halo. Ini pagi-pagi makan apel. Ini pagi-pagi pakai kacamata ini. Ini sini dulu di kamera. Tikus lagi makan apel, guys. Ini yang setel ini. Iya, ini yang setel. Dilan dan Milea. Mau ke mana? Ini punya kamu. Oke, bosku. Oke, Bos. Mantap. Selamat pagi, mantap. Good morning. Yo, morning juga. Lambat family Pak Tondokan. Iya, iya. Mane matundang kan te, guys. Barang tu kami jauh apa pun merapat mo kami. Dina sama tu keluarga Pira. Selamat pagi, Om. Pagi. Minum kopi dulu, Om. Ngopi dulu. Minum kopi kan ini, guys, sama Om, karena kita sudah tiba di lokasi juga ini. Yang belum merapat segera. Kita sudah menunggu dan masih banyak pekerjaan ini yang harus dikerjakan. Iya. Apa manta? Nah, apa manta lama ada keseluk, Om. Iya, Pak, apa manta lama seluk. Apa manta lama kan kami seluk. Kita sudah tiba di hari pemakaman ini, hari terakhir prosesi adat Rambu Solo almarhumah Nenek Rani di Tongkonan Kalaparan, Tandung Nanggala, pemirsa. Terima kasih yang sudah bergabung, yang sudah mendukung channel kita pagi hari ini, pemirsa. Saksikan terus. Saran kita sepanjang hari ini sampai selesai nanti acara penguburan atau pemakaman almarhumah Nenek Rani di Tongkonan Kalaparan, Tandung Nanggala, Kabupaten Toraja Utara. Ini sudah hari terakhir di Kalaparan. Kopi, Om. Ngopi-ngopi dulu. Kenna anu tahan Om tu anu te ke niruki kopi dulu. Tenaga sampai siang. Kapan pulang ke Papua, Om? Masih lama, le? Masih 1-2 minggu ke depan. Weh, masih 1-2 minggu ke depan, Om lagi tinggalkan lagi Toraja. Kampung halaman. Kampung halaman, kembali ke tanah Papua. Mau ketemu mama. Mau ketemu mama. Ketemu mama dulu. Iya, oke, ketemu mama dulu. Sudah lama. Iya, sudah lama tinggalkan mama. Iya. Mantap. Mama sudah kangen di sana. Tanya saya mama bilang, nonton-nonton saja kalau lagi kangen ya. Ada ke mama menonton ini ya? Kalau ada, disapa-sapa dulu bapak. Mau cari mama di sini tapi Mau buka cabang? Iya, buka cabang di sini. Buka cabang, Om, ya, guys. Adakah, adakah pemirsa? Oh, sambali pole rante lima kamu dulu, le? Iya. Kusanga itu je. Oh. Iya. Oh. Tapi sambali ki ya? Oh, ini duka petani jong te. Petani ini tu saya nggak tahu. Oh. Kusanga ya tu lalan pemilih lang, kumbe na ya langan te. Oh, tembusan ya langan tu lalan, tembusan. Ata. Oh, inang. Anu, ngarang petani juga. Iya, iya. Ini petani baru ngarang. Mercedes. Pasti sola ini laki-laki. Iya, iya, iya. Sama mertua. Iya, iya, oke. Jadi nanti kita lokasi pemakaman nanti di Rante, pemirsa, yang tempat tanam batu itu hari. Yang batu menhir, batu simbuang, yang pasak batu simbuang itu di sana. Lokasi sekitar kurang lebih 2 kilometer dari sini. Lumayan jauh. Jadi maruara paningor ko lalan dako te sa ambil-ambil. Nala dian le, pesan atau di oton? Tergantung ba tenaga le. Paling di oton le. Sudah sore nih, terpaksa masih naik mobil. Iya, iya, iya. Kalau masih siang-siang ya bingung. Masih potong terong ini hari, Ambe'. Iya, masih potong terong dua ekor ini dengan satu ekor kerbau, satu ekor sapi, apa? Kuda. Ini kuda sudah dipotong, yang kuda putih. Ya. Jadi ritual adat Rambu Solo tingkat rapasan sundun ini karena ada sapi, rusa, kuda, ada rusa, iya, ada tedong. Selamat pagi, Nepala. Selamat pagi, bosku. Oke. Bagaimana kabar, Nepala? Kabar baik. Oh, sehat selalu. Oh, ya, sehat selalu. Iya. Terima kasih. Apalagi dennomo duku' lalu, Pak, jadi sehat. Oke, baik. Dennomo dibengki dako'. Dennomo kande dako', ten. Anda dibengku dako', Nepala. Mengerti bang kami to. Pokoknya bisa pada sama itu darang dan. Dari nasu duka itu narang. Iya. Di nasu. Oh. Iya. Ya, mau isangan nyarang. Iya, bisa nyarang ki kami di. Iya. Tanduk nyarang. Oke, bagaimana Om Embe? Ya. Itu bule, itu bule. Bule. Bule dari Bule kesasar itu. Setua warna rampu cesna, nah. Wadi ne, napanta-panta bengom te, na kua. Jomo mai. Jomo mai. Jomo mai le? Yo. Oke. Udah penonton? 40. Masih potong sini. Oh. Selamat pagi, Bunda-bunda. Pagi. Selamat pagi, good morning. Oke, baik. Ibu guru baru datang, ya. Anu, apa? Ya. Minum kopi, guys. Oke, minum-minum kopi dulu. Iya, iya. Eh? Ah, na tahu itu. 12. Oke, baik. Tino, anu, sama itu lalakko, tontok sama itu ke pa. Ya, marali-lali tu pa Neniki, tu oli pertama nana, nako sol, sondai. Masih ya, pa. Oh, ya, motor rotin deh. Sama sondai tu kabuan atau ulangan apa, atau? Jan Sumule, selamat pagi. Selamat pagi, bosku. Selamat pagi, good morning. Saul Lembek Seleng. Kopi dolo, iya. Kami ngopi-ngopi dulu sama paman ini, guys. Oh, mantap sekali kopi Toraja. Kopi Toraja memang oke. Iya. Iya, kenapa? Mana Deppa torinya? Sementara menyusul dari belakang. Ditagih maki Deppa tadi ne pala. Apa oleh pekada? Rest in peace, Nirani. Oke. Ah, na tole kereta api mo tinde Tong Silpa. Iya. Selamat pagi, Oma. Oh, selamat pagi semua. Selamat pagi. Selamat berjumpa kembali. Iya, amin. Sehat-sehat semua pemirsa juga di mana pun berada. Tiada Deppa Tori, iya, belum muncul ini. Belum dibikin. Kita sudah bosan juga makan Deppa Tori ini setiap hari, jadi apa namanya, kita minum-minum kopi saja. 2 hari lagi-lagi. Tak mandalan tadi baru. Tahu, mati terus, patah mati. Tambung na abang. Patah lu sia. Patah lu ya. Ana si pisa memang ke mana juga baru. Selamat pagi, Mem Tipis. Selamat pagi, Jenny Ma. Weh, Ibu Jenny, bagaimana kabar? Bosku, su sampai di Malaysia kah? Atau masih di Perangian? Lima mo tena bapong kopi yang patah sama tu. Nah, tu, sana baru lalu tu. Nah, bawa foto. Oke. Pagi, Bos. Yo, Bos Susi. Yo. Bagaimana? Boy, nasa suraku. Patah lu sia tu misa anu tu, itu misa na bawa foto. Na bapong kopi yang langsung patah. Juan dulu, bawa foto. Maka ada buku aja mesin lasku. Si Gurinda, aku langsung di buku. Daya kandang, tedong, daya kandang. Kau di, kau daya di kandang. Saya kan hijau nah. Wah, ada ini tu motor juga kabur bang kia, bongi pina mana juga no. Oh iya, iya, tu, tu. Iya. Kalau cuma bisa pakai aja lima pak deh. Minta apa aku minta nani, nani, nani. Polos bang. Wah. Ana mui, anu, malu nami, antu, anu, apa itu? Kamu di pagar ngala-ngala ya. Oh, ini dia tu boko jola. Yang masalah ke julu. Yang kan anu markasna tu boko deh. Iya, nala sili macam mana biasa. Di Surako deh. Iya. Wandula. Wandula. Iya, aku pale Wandula. Sa doko Surako bisa. Tahu, yo Surako, sudah sudah. Mana ni jo Wandula? Non tamat di mampu. Yang bukan. Oh, iya, iya. Na buka tuan juga aja tu. Ambil apa ke? Bengkel. Dua ba anu Wandula. Ya, 2 kilo tama. Oh, boleh pagi. Selamat pagi, Ambe'. Yo, pagi duka. Dikua lako, kua lako baru sampai pena aku sabu tu. Bohong apa? Oh. Kami sama kita mikir. Ah, kua lako sana aku tu bohong apa? Tinggal minum apa kak? Hai. Magala mana? Magala. Ana galaan to, to galaan to. Apa itu? Kutendung-indung le. Upai ku di sange usa botto na limbung. Oh, aing, aing. Abi ko ya. Uluan na to. Dagi bere ni mambi pa. Putih dia. Putih anu itu lah. Putih batu lepas juga. Toh? Anu. Busa kapana suruga. Buka tangan tapi. Koni to pasambu busa. Morai raka ku kawai magasa tu tas dio. Apa lagi koni? Mari di anu di itu misi ada dua mani. Yunus Masudi. Talu ka. Koni tu pasambu busa, morai raka ku kawali. Magasa-gasa tu tas dio. Oke, Bos. Siap. 86. Magasa-gasa tasna Om Silva, guys. Wow. Oh, oh, guys. Anu, butuh ko mereka de, anu, pengawal. Iya. Yunus Pasudi. Wah, bosku to. Halo, pagi Pak Bendahara. Oh. Gunung Bintang. Bendahara juga di tena. Berarti lebih magasa tu tasna bendahara le. Iya, pada anggota. Iya. Oke, baik. Oh, dari Papua ini le. Mantap tu orang bisa lembek. Muli lah, oi. Napa ri titi dong tau tak share ke panutampi tau to. Manassa. Wah, dukuna to do. Eh? Dukuna to do panito. Mari mutana ke itu tu. Sama mai kapang le. Tu dukuna to do, eh? Do bocor-bocor. Kiri ke Om Silva. Maina. Woi. Wah. Woi. Manassa e. Ah, ada sia na la sengaja te. Oh, ana Noeng. Eh? Ana Noeng. Noeng. Iya. Oh, berarti la nala dau tu. Oh. Melo itu tar, nama apa tu? Oh, ini Noeng itu. Bagaimana kemanakan? Aman? Patorro lantas pira tapake malango. Patorro de lantas pira dipake malango, Om Silva. Oke. Oke, baik. Jangan mabuk terus, Om. Bahaya. Selamat pagi, Bunda Pianis. Kenapa kau datang terus ke sini? Bagaimana kabar? Luar biasa baik. Luar biasa, selamat pagi, Kak. Selamat pagi. Ngopi dulu, guys. Bunda Biner, ya, selamat pagi. Oke. Kita usahakan ini, Bunda Biner, kita secepatnya ke Tongkonan. Semoga diusahakan ini, Bunda Biner. Mau di-cross check dulu nanti karena sebelum diantar jangan sampai masih ada kekurangan. Semoga sehat semua. Bunda Biner di sana bersama keluarga. Tuhan berkati. Yo, di pojok Saranggana bisa. Saranggana. Lolo mungkin mendappi-dappi maki tama te ke la dibagi mi te anu lan kuda. Apa no mintu dipapidampi ke kuda, Om? Barangna. Eh? Barangna. Barangna. Iya. Ya, to Kalando le, to Kalando. Te kondi. Ya, iya. Oh, ya, na kondi. Te kondi na, te Kalando na. Oh. Coba lima lette'na. Iya, iya, lima le. Den kalette kondina. Yo, den lette'na. Oke. Jadi dipapidampi to ki anu? Dipapidampi to. Oh, kurang itu pemirsa. Ini lette kondina narang dipapidampi ya. Ya, mau pedampi loyo to. Pedampi, wah, mantap. Ore Biner, amin, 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 amin. Kirim salam Restu bilang. Angkai di tedo luna, ya, di tedo, sola te barang ini. Hasni, kirim salam sama siapa ini? Wah, mandasaki. Weh. Baru ulang nih ya. Mana telah dilarang dah ke sini, Om? Oh, udah ya, Bos. Oke. Ini balang ada aku. Iya, iya. Udah, pemirsa. Tuh, dilarang. Ya, balang udah bisa di anu rasa. Oh, begitu. Oh, oke, iya, baik. Iya, iya, balang nah. Tahu ya, kita. Tapi ya, aku tuh. Iya, iya, iya. Den di petujuan nih, Le. Iya. Salu kada den ya, teman. Pakai masalah kada den, balang nah. Pemirsa. Oke, baik. Dilan. Ya, ya tinarang la dinasu duka ya. Kami tadi. Aku biasa tadi temu kan dikit. Oh. Devi Mandita. Bung Karta yang setel, iya. Dan sementara perlandakan ini sama Bung Karta. Dalam sengkena lagi. Dia lah pintanan. Betul, Bari? Baru ni kampung. Oh. Di Balusu, Om? Balusu? Iya. Male bagi male bangun lipu, male rara. Oh, male rara. Dia ringka anak kurik lanu. Mana? Kilalu male rara. Mana lilang? Rajes. Eh? Tu silun ne dambu. Bisa ngakoko. Kotak kondai la, lampar kata ka Rajes. Iyo. Ne dambu. Dan bagian Balambang ada neni. Oh, lorong pelangan. Iyo. Dia namanya kini. Mambela langan tu Balambang. Nah, den duka solaki, bayar ya kute, nah, to, sama diri kona dua. Iya. Oh, dua. Iya. Oh, ini kami jong duka dua tuan, isong, jong isong. Yo, berarti si. Oh. Yo, siroti kira kumasia, anu. Sia neni ka. Neni ka? Iyo, iyo, na sampu peceku tu sia neni ka. Sia tanta. Sia rongko', sia beko. Iyo, beko. 12 pa ceku to. Oh, na si-11 anu to mai. Oh. Sampu to. Oh, iya, iya, iya. Dua, ini ame kalena dua tu. Iya. Ya, ame tu. Untuk kukua kono pada kita pasti ame. Iya. Kita masih aman demi. Berarti pada misa ri nenek mi le. Pada misa. Iya. Makan bina tu di katu anu. Nda. Sibilang makan di katu. Oh. Oh, mantong. Pada misa ri pada nenek mi cerita nanti ini pelan. Iya, iya, iya. Kami ada sini te balangan dalam ini. Iya. Sambali kan, sambali isung na. Na di situ beto inde mi ma boleh isung. Oh. Sadou nanggala. Iya, iya, iya. Jadi sia lai boko. Ya si kandappi lamera rabuku tu sia neni ka almarhum to, Papa Nika. Yo, dating sa kale. Iya, pa dating ya. Bara, ya si suduna to. Iya. Nai. Beko. Nai. Ya, bentar itu, kan itu pertama masuk karung. Alami karung itu pertama masuk. Sangan kita harus salah tau. Tunai. Iyo. Daun Parammangan. Boy, iya. Parammangan ya. Nama tu su parangana Parammangan titi dating. Kan nene tentu yang pesaing tu nene lawan berarti to. Tama kandu sapa, kandu nasaka salah bongi na. Kandu jali ni rame dipatamai. Nai ke sau tu na malu ya to. Yo, ya, bang, untuk kandu mari yo. Ini pertama. Tondon nanggala. Kayak dua kecil na ni tamu. Yo. Itu sene anu, itu sene pikir ada buku to na. Iya. Nah, tadi tu bos na sama ibu ini lah. Oh, dia sambali dua na. Sambali sang apa ada. Mantap, terima kasih mana letak mitiro. Bukan mati. Iya, iya, iya. Sehingga proyek ini teh. Lawan kalau lu buntutan. Oh, kalau ini proyek ada, ini proyek ini. Lau lu tulen nau kading. Bisa nene kilo. Berarti matang kono lu kau bijong aki. Meni. Aki. Au gading. Dah, tandai kuma, oh. Kami ini nih. Aku na buat kitab di kontrakan. Oh, pia. Nang Lombok pendon ni. Bawa apa nona je itu, kuma apa nona jombe. Oh, iya, iya. Lombok tua. Dah dua. Iya, iya, iya. Mbani tu tongkonan to? Au gading? Iya, au gading. Ngaran pede itu au gading, kale iya, iya. Tulen au gading. Iya, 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 iya. Tulen batu do. Wah. Iya. Turi papai talang ta? Iya. Oh, anu to, anak kure nam titi to kukuan lama lerara to tu unjam itu guna to. Oh. Campong dina. Iya, iya, iya. Mai, na koto tu boki, jum saru sao sangat na. Kita pengawalan juga ibu kote. Dua mana itu? Tan, ya, itu kita mai jong di sana deh, anu, isong, jong isong ya. Apa nih, kayaknya ada tongkonan jong. Jong na isong kapang tu na mani tangke tua. Mungkin, iya, tongkonan tangke na isong. Ya, sebab, ya, na lian dua ko. Iya. Matuan na kono to. Na tamai dua ko to. Inana si anu kan titi si Bawan, si almarhum to, Parating. Yo. Na pira lu kapan os te, ya katu isong jong bisa ri tongkonan pindah temo. Tapi lima tallu para kamar kono. Lima mo panu la sitapa. Tu panu ya to. Kan di sana yang lima. Di sana yang pira. Di sana perande. Oh, na den mo mentam rami baru ka. Bano na pati sa kamay to. Iya, iya, iya. Ndar leben tu. Ambil di mana sih? Di mana sih? Salam sama Nyampe. Oke, baik. Pende pada itu titolan pakai data milau yo. Yo, pada sedia ko bibila ko bili. Yo. Tomo na tae' bisa tama tu milau. Oh, lagi anu itu le. Dari pas itu kau apa kata beli? Kami apa kalau milau? Yo, karena dia bilang, na pake milau. Bos itu milau itu, Om. Ya, tetap, sare dulu, sare dulu, na sare itu baik. Oh, bana, bana. Anu. Oh, la direbut anu le, diselai le. Yo, sare itu baik. Jadi khusus to bene mana ya? Yo, to bene ya, tae' na bisa tama tu mana. Oh, mantap. Bisa, bisa ngambil ya tinarang lan, umbat terus kok. Oh, jadi ada satu tradisi khusus. Iya. Melawi namanya le. Iya, Melawi namanya. Melawi, iya, Melawi. Melawi namanya, permisi. Iya, jadi ini perut kerbau bagian apa? Bagian dalam. Kerbau bagian dalam. Nah, akan direbut nanti dengan indo-indo. Tradisi lagi. Wah, keren ini, guys. Yo, sedia mako tu to bene. Yo, pasedia ko piso. Sedia billa, billa. Oh, jadi billa. Tangia piso dipake. Harus billa ya le. Yo, billa, iya. Oke, baik. Wah. Oke. Kita jeda dulu, pemirsa, nanti kita lanjut. Baik, terima kasih dan sampai jumpa.